Bugün oto hoparlörlerin evde nasıl kullanılacağını göstereceğim. Benim elimde iki tane Sony'nin Xplode serisi var. Böyle kapaklarını da göstereyim size. Size şöyle düz oluyordu. Sony'nin Xplode serisi var arkadaşlar. Şu anda benim elimde iki tane. Bunların lehimlerini yaptım. Bunları evde çalıştırmak için bize bir tane amfi gerekiyor. Bu normal şu ev hoparlörlerindeki amfilerde de olabilir. İçindeki sistem olabilir. Benim şöyle kablom var amfimden gelen. Benim önerim çoğu ev hoparlörlerinde bir ses bir de bas çıkışı vardır. Bas çıkışının artısını kullanıp ses çıkışının eksisini kullanmak. Benim önerim o. Şöyle şimdi ilk bir tanesini denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi çıkışın artı kablosunu bastan gelen artıya bağlıyorum. Şöyle ayırayım. Bunu artıya bağladım. Gördüğünüz gibi. Bunu da eksiye bağlayacağım. Hoparlörden gelen eksi kablosu. Gördüğünüz gibi. Elimizde bir artı bir de eksi kalacak böyle boş. Bunlar hiçbir şey yapmayacağız. Şöyle ben de amfiyi bir açayım. Şu an amfiyi açtım. Bakın. Ses şu anda gelmiyor. Ben bir telifsiz bir müzik açayım size. Gördüğünüz gibi. Şöyle telifsiz bir müzik. Telifsiz müzikler. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi benim dediğim yöntemle hem bas hem de ses yoğunluğu oluyor. Bir de direkt şunu deneyelim. Direkt sadece basın kablolarına bağlayacağım onu. Şöyle. Şu an sadece bas ağırlıklı çalacak. Çok fazla ses çalmayacak. Az önceki gibi tekrardan aynı şarkıyı açayım. Bak şu anda ses çok fazla yok. Sadece bas. Son ses de bu arada. Amfi biraz güçsüz bir amfi. El yapımı. Gördüğünüz gibi sadece basta böyle çalıyor. Bir de şöyle bir sadece ses yapayım onu. Sadece ses çalacak şekilde. Şu anda bas değil. Sadece ses olarak açacağım onu. Ses ağırlıklı. Yani bas çok az, hatta hiç vermeyecek. Şöyle bir bağlayayım. Tekrardan aynı şarkıyı açıyorum.
Ses ağırlıklı ve son sesli arkadaşlar. Teli tekrardan üzerine koyuyorum. Gördüğünüz gibi şu an bundan çalıyor. Ama tel yok. Böyle olduğu zaman sadece ses ağırlıklı çalıyor. Bir de şimdi ikisini de aynı anda yapacağız. İlk yaptığım gibi yapacağım. Yani basın artısı sesin eksisi olacak. Şöyle bir. Şimdi ilk başta bunların artı ve eksilerini birbirine bağlayayım. Bir de bunu bağlayayım. Basın eksisini takıyorum. Bas kablosunu yani. Bu artı boşta kalacak. Bu artıya da sesin artısını bağlıyorum. Bakın. Zaten ötüyor. Bu ötmesinin sebebi telefon yüzünden. Telefon mikrofon bu kulaklık soketi biraz arızalı. Tekrardan çıkartayım üzerinden. Gördüğünüz gibi. Bir de basın artısı sesin eksisini alalım. Tekrar bir deneyelim. Bakalım öyle nasıl çalacak. Bakın. Basın artısını bağlıyorum. Yani bas kablosunun bas ağırlıklığın artısı, ses ağırlık kablosunun da eksisini bağladım. Az öncekinin tam tersi. Böyle daha da sağlıklı çalıyor. Yani benim önerim basın artısı, sesin eksisini kullanmak. Sonra kapaklarını koyayım tekrar üstüne. Evet, gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyorlar. Düşük bir amfi ve düşük bir telefon gücüyle bu kadar çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi zaten üzerine teli de koyup size gösterdim. Bas ve sesleri gerçekten çok iyi. Sony'nin Xplode serisi bunlar. Şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Xplode eski bir bas bunlar. Hem tiz hem de bas özelliği var. Gayet kaliteli. Eğer elinde olan varsa, yani alacak olan varsa alabilir. Hiç düşünmesine gerek yok. Ben bunları arabaya da takacağım. Arabaya taktığım zaman size videosunu tekrardan gösteririm. Bir dahaki videoda hepinize görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.